Ilo aṃ kile bwe in maroñ bwebwenato ikijjien bwebwenato kein iar kōpooji ñan iien in. Juon, kōn ḷōṃaro raar jere jān likin Ṃurilik, kaeoktok likin Ṃōnbōlbōl. Raar itōn tuj bōl eo ilujien Iṃōnbōlbōl, ilo wāto eṇ Ṃōnbōlbōl. Ekar āindein ṃaanḷọk reḷak lale ejako jimettan in bōl eo. Rebar kōttar wōt eañ iien ko tokālik, kar āindein ṃaanḷọk tokālik rekar kōpool er ikijjien kar mejaad eo aer ñan ḷōṃarein me rej kar kọọte bōl in. Ke rej lo er, rej bwe er im reḷak jarin ko, roko jān wa eo aer, im aetok bwebwenato in a men eo alikkar ikijjien men in, wa eṇ ilikin Ṃōnbōlbōl. Juon baal ej pād, ej jenọlọkḷọk iaan ikijjien jikin ektō eṇ, ektō ektak eṇ ilikin Ṃōnbōlbōl. Kein karuo, a joḷọk bōd, wa eṇ ej juon baal ej jenọlọkḷọk jān pedped kab baal ko wōj ilikin ṃweeṇ. Kein karuo, aḷe eṇ me rej ba, aḷe eṇ Aeḷakdid, aḷe in ej pād iarin Ṃalel, ilo juon āne etan Tae. Im eṃōj aer, ilo wāween aer kōṃṃane aḷe in, ikeo rej kōpool ṇa ilo aḷe in Ḷōjabwilien iarin Tae. Ej ṃōj aer kōpool im ededeḷọk ṇa ilowaan aḷe eṇ, ak ḷein Ḷakdid eran im pān im kōjeḷtakḷọk. Eḷak jarin jeḷtakḷọk, etak juon kōdọ kileplep otemjeljel. Ej ujen ettōr wōt iuṃwin wōt eo im wākar ikeo, wākar e ilowaan aḷe eo im etal etal im ḷak maat, eatake im letoḷọk ñan juon āne irōtleinḷọk āne eṇ. Etan ijeṇ ej kar pād ie Lọel eṇ. Im ebar aetok bwebwenato in, ijo inaaj kwaḷọke ikijjien bwebwenato in kōn ijeṇ jikin juon dekā ej pād ilikin āne eṇ, ilikin jeṇ Lọel eṇ. Etan jeṇ in Lọel eṇ. Kein ṇe kein jemjem eṇ an ej juon dekāḷọk ej pād ioon pedped eban jako. Eḷọk ta jiljino, ruo taibuun in, taibuun ko reḷḷap eñaarṇo ak men eṇ ej pād wōt ie ñan rainin. Ekwe men ko raorōk ilo bwebwenato in, ijeṇ jikin ilo dekā eṇ ilikin Lọel eṇ, kab dekein jemjem eṇ an, kab aḷe eṇ ej pād iarin Tae. Wanlaḷtak wōt ñan juon aebōj ej pād Iḷañar. Aebōj eṇ rej bwebwenato kake rej ba aebōj eṇ limen Ḷōjọloj. Wāween aebōj eṇ Ḷōjọloj ej pād ṃweo iṃōn ak jet leddik rekāāt im Kalliṃ aebōj eok. Kalliṃ, kalliṃ im ḷak ṃōjin rōkeḷọk ak eḷak jar in etal. Elimḷọk im jako. Im ej bar aetok bwebwenato in. Im wōnṃaanḷọk wōt ak ijo jenaaj bōk eṇ ikijjien aebōj eṇ bwe ej pād ie ñan rainin. Kein keemān bwebwenato in aō. Ijeṇ rej ba lo ereak ekkeroro kab wa eṇ waan etao. Ke ekar ataketak jān tak im ḷak pāāte, epāāte ṇae ilikin kilañ e, ej ijeṇ ko iien e takḷọk ñan jekekaṇḷọk riaar. Tinak im ḷañar. Ekwe, ebar aetok bwebwenato in bwe in kar kōmeḷeḷeik ṃaanḷọk wōt, a men eo eaorōk ilo bwebwenato in wa eṇ waan etao, kab naan in lo ereak ekkeroro. Eban jeṃḷọk eḷaññe juon armej ej ereak ak ruo men jilu rej kōkkeilọk ilo likieñ. Ijeṇ ej pād ie likieñ in kilañ e. Im ilo aer kabuñliki wa kaṇ im ereak itoḷọk ñan aranṃalel, eban jab keroro armej kōkkeilọk im lelaṃōjṃōj im kōnke bwebwenato in jān lo ereak kōkeroro. Kab wa eṇ waan etao juon dekā eṇ me eṃōj an pāāte ṇae ijeṇ. Inaaj wanlaḷtak wōt eñ kein kaḷalem in an aō bwebwenato, ej kar jikin emjak eo an etao. Men eṇ juon bar. Wāween eo ekar kōṃṃane, ke ekar kotak jete im ḷak aran ta e, ebabu iaran, a ekajoor bukwi eṇ im jelelōñ jān ioon bar eṇ. Kein wa inej wōt, inej ko wōj, reḷak jeraktak, rejeraktak im ewātok wa eo ṃaantata im emjak ilo bar eṇ. Ijeṇ me eṃōj an kajoor bukwi eṇ ṇae ie rej ujen itok wōt im lukwōj bukwi eṇ. Bwe rej ba eba juon e jikin emjak eṃṃan ṃōn. Ewātok ṇe wa, elukwōj ālikin wa eṇ juon. Eitok ṇe wa, lukwōj ālikin wa eṇ juon. Āindein aer ekkar toḷọk im etal etal im ḷak 20 jiṃa eo ke inej. Erwōj ba ekwe jouj kōpeḷe. Retartakḷọk, ettōrtakḷọk im ḷak kilañ e reḷak jar in reitok, reito. Eṃōj an eḷḷọk ānen im ejo aolepen inej eo im peḷọk. Erwōj joḷọk aer kar ettōrtakḷọk ak rettōrtoḷọk im lali wa ko. Rej moot ri tōl eo ak ettōrtakḷọk im jujen itaḷọk wōt jān taḷọk ñan tinak im ḷañar. Ij kaṃṃoolol rein ijin, a rebōlen Kaniki im Mister Jerry, im kab likao in ej engineer ijin ilo aer kar kile eō bwe in wāween kōṃṃane jidik aō bwebwenato ilo iien in. Koṃjel kanooj in eṃṃool. Koṃṃool Tikōn Apiō Amōn. Ilo etan program in ikōṇaan bōk iien in kiiō im lewōj naan in kaṃṃoolol jān Alele eo kab aolep rein wōj rej aluje im roñjake aṃ kōmeḷeḷeik bwebwenato ko ḷalem an aelōñ in Arṇo ko im jemaroñ lo kōn mejed rainin. Erkein ej men ko Alele ej jibadiki. Ke kwaar jino jān wa eo ear jerak jān likin Ṃurilik Leḷọọj ñan baal in Iemjak ṇe an Ḷetao ak annañ in bukwe ṇe Etao. Ilowaan bwebwenato kein ḷalem ewōr wōt juon aō kajjitōk ñan eok ṃokta jān arro kil iien in im jijetḷọk jān mejatoto in. Im kajjitōk eo me kwōnaaj pojak in uwaake kiiō āinwōt aṃ ba inej eo ear lukwarkwaretaḷọk Etao. Eo kajjitōk eo in, engineer in jān wōt lowaan Arṇo eṇ ke ak wa ko jān aelōñ in ke? Kwōmaroñ ke wōnṃaanḷọk wōt im kōmeḷeḷeiki? Inej in eḷak kar kōpeḷetak, koṃṃool Reverend Kanki. Eḷak kar kōpeḷetak Etao, eitan Pedpikarej, rekōpeḷe ro jāne etartak wōt bwe en kab tartak wōt. Itak inej kein im ḷak aran ta e ijo reiemjak ien. Injin aelōñ in men ko Mājro in rekar kōpeḷetak ḷein Etao. Ekwe, koṃṃool, im aṃ uwaak kajjitōk eo aō, ak kar unin aō kajjitōk in kōnke āinwōt ilo bwebwenato in Etao, ewōr wōt juon iien rekar lukwarkware im jinoin lukwarkware eo jān eoon in Mājro, Niñaḷọk ñan Irooj, im tartak jān etak, im kwōj ba jeṃḷọkin bwebwenato in alikkar ke ear itaoj im jeṃḷọk wōj i Arṇo im ekar kobaoj inej ko Arṇo im lukwarkware Etao. Eḷaññe meḷeḷe eo aṃ in, ekwe. Koṃṃool, Mister Abioj, im ij ḷōmṇak emaat aō kajjitōk bwe men ko kwaar kōmeḷeḷeiki, ebwe an Alele naaj meḷeḷe kaki im kọkoṇi, ak kiiō ij lewōj kaṃṃoolol ilo etan program in ñan kwe kōn aṃ kar joḷọk jidik iien im itok bwe kwōn maroñ waḷọk imejatoto ñan rein rej aluje eok kab roñjake ainikieṃ. Kwōkanooj.